Médiku Veterinária Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta Munisipál Baucau, Doutora Zélia Ximenes esplika, kazu haat referida hanesan pozitivu rua rejista bainhira akontese asu tata komunidade na'in-rua iha aldeia Waturau, suku Gariwai, no iha aldeia Anuulu, Vila Antiga, suku Bahu. Enkuantu suspeitadu rua seluk akontese asu tata komunidade nia animál iha ne'ebé deteta sintoma raiva iha área Watulete, Vila Nova, suku Trilolo, postu administrativu Baucau Vila. Kazu ne'ebé maka agora rejista iha munisípiu Baucau maka kazu rua pozitivu, ida iha suku Gariwai, aldeia Waturau, no ida seluk iha suku Bahu, aldeia Anaulu, ne'e kazu pozitivu ida, ne'ebé totál rua, no iha kazu suspeitadu maka rua, ida ita teste maibé ne'e negativu, no ida agora halo hela izolasaun iha komunidade sira-nia uma. Entretantu, veterinária Baucau halo ona vasina ba animál iha postu Vemasi, hamutuk 160 resin, kompostu asu 1500 resin, busa 63 no makaku hamutuk 15, enkuantu estok vasina Navibon ba animál atuál rezerva doze 185.